Hwnkhe nano nwng dadu no kha khatang. Khatang ya deslai. Nukthok, nukthok, nukthok se wngo. Emang rogo nukha hwnkhe lai. Nukthok, nukthok wngo. Konoi tonglai mano no. Kabui ma tongo. Chwng ma hino khatang kok. Dal bai kisa guri jagwi phunuk la. Phunuk de. Kaham khe guri jak de. Mwsala kisa mwsai phunuk de. Kisa mwsai phunuk de. Masari go ani pi ha babuni bahanok. Masa nang kosong sa solnai. Ibo dada ni bwsajwk ko. Hello bayarok, jotono lamsogo ani vlog o. Tini hinkhe ang nogo sok paijak. Tini chini nogo nukhungni onobuk songnai. Bosor potini songo, hinkhe taklaibo tini ni dino hinkhe songsinai. Hinkhe ang tini sok paio, khwna hinkhe ma kiphil sinai chini samung tongo. Hinkhe ani bai borok khe sok paiya kho, borok sanjarogo sok paiya no, bongni bwsarokni exam choli tongo. Ani bagwi hinkhe ani logi o tongo babuni buma nano. Iko naidi, bo hinkhe miya phungo sok paijak no nano. Iko, bo, nwng tini tam tam khaika? Tukuwi phaiwi tabukno khwnai khalai akoi achugwi tongo. Tei? Hwnkhe mai de chakha? Chaya kho. Mai ma chaya no? Obo ono boksongna bagwi mai ma chaya borok. Nini sichurok de mai misong tong? Ani sichurok mai misongwi tongo. Ye bo khe naising tongo. Hwnkhe ono boksong bai khe bo mai ma chanai. Hwnkhe norok ani nano na naithokjak nai le. Ani mwkhang bai so sol comment khai sadi. Babuni buma nano. Hwnkhe ani babuni buma simi tong se bo kwthang. Babuni bupha thwi thangkha, amani buma bo tongmani 2 bosor wngkha na thwi thangkha. Hwnkhe jotono khatang tora se kekeng tongkha. Hwnkhe nano nwng dadu no kha khatang. Khatang ya deslai. Nukthok, nukthok, nukthok se wngo. Emang rogo nukha hwnkhe lai. Nukthok, nukthok wngo. Konoi tonglai mano no. Kabui ma tongo. Chwng ma hino khatang kok kubui se. Khatango. Tam khairok imang no? Moi tongo kho. Moi tongo. Jakhe rwchapna naio. Jakhe phat phainani mangso sano. Bo de. Tabuk rogo no no. Na age rogo simi nugo. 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 Ma nugo. Norok khanai mankha na aswk kwnwi kha baksa khe tonglai mansi salsa jotono amtwi hai wngwi thangna nango. Hwnkhe abo to songsarni raida tei tamo hinwi sanai. He de nano salsa jotono, salsa jotono yakarwi ma thango he de. Hai, nwng tak tamo khai no? Hai? Oh, sabai kok sase no. Ang video khaiba nano sabai kok sa ini chungo. Obo, obo de, obo ani je subscriber rok tongmani ani video no nuknai. Haida. Nwng kok sama bo nuknai. Nano hwnkhe wansago, haino chwng kwnwi simi se sao hinwi wansago ta chwng khoroknwi simi se salai tongo hinwi wansago. Hwnkhe ang norokno explain khai saman se bo sabai kok sa chwng kwnwi se tongo hinwi sao. Hwnkhe kok kwrwi borok to sai maya mobile rogo video khai rok hinwi. Nuknai nwng nogo thangwi tongwi rok bo nai manai kaka songni mobile rogo. Haida. Iye. Bo mobile tang khuluna. Bo mobile o ani bumung Goronti Tripura hinwi nai, swi khe phainai. Haida. Nano bana jagwi tongkha. Hindi hwnkhe nano ni ayang sichorok ono busong lai tongo, puja rwlai tongo. Thang nai legrana. Legrana. Satong ba haino tang tang khe tongkha. Tini le mar kheno. Akon Choitro mas si paina nai tongkha. Ha? Ani mok jokoro soka. Oi. Norokno phunukgano puja rwi tongmani. Iko puja choli tongo. Lekha rok mano di hini khulum di. Tamo, tamo hini khulum? Buini se tamo? Buini se lekha mano de hini. Nwng khe tamo hini khulum? Risa? Risa bumung. Risa thaiga. Hingke tai sandi mwtaino, tai tamo hini sanai? Iko bo khe boiragi rok bongni banda mui songna bagwi swnamwi tongo. Iko bo bo nano no kwlaio. Tam tam mui songnai nano? Nongni banda? Kopi, alu, phantok. Labra. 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 Oh, hingke obo khe dadu puja rwna bagwi ready khai tongo. Hingke yang khe ama bongno mai mui jugalwi rwo mai songna bagwi. Ama nwng tamo khlai? Sabono kan rwna bagwi? Bwsai rokno. Ochai rok, bwsai rok, ono songnai bwsai rokno kannani. Koi bwtang suknai? Boiragi khorok bwrwi khorok ba tongo, abo joto supai ma rwnai. Da bahai wngkha naiya? Ek line si kono bo? Do phunukla tei kaisa bo ba? Abo bartham, bartham. Bartham, bartham keno? Tangtham. Tangtham khainai. Kotaising khum bwtang supmani kanwi rwkha. Eka naidi ayang no. Teibo tongkho. Eko. Tei kaisa. Phayako. Abo khe bwkrajwkno. Eko, taising supmani. Kasanai. Kasai tongkha no. Kasai tongkha na no. Eko. Abai borok sokpai kha. Nongno saman taising go sokpai hinwi. Eko nai. Kumui hala. Naigre. Naigre ko. Kai to katai. Oko, oko bwsla goso naidi. Okra bing thanga, au, wayang thanga nani. Omo khe ta nukjak age no. Debbarma masa bwrwi kusu kotor no. Joto dol malai kha borok. Boni mang. Nung bono nai ke boni mang hoya. Dasuk la to asuk gadi. Boni sudo bo Hindi gan bai mosok. Iko naidi. Chwrai rok burung wngkha ta khe. Iko. Obo, obo, obo. Iko obo, obo. Borok family kaisa. Obo khe nokni. Obo ama. Iko obo khe ayang kotor. Ihi boni bwta, amani bwta. Nang yang hala ma. Iko boni bwta. Bwta anse bonsi mukhang buri heng tongsi. Iko obo khe ayang. Munui le kisa ayang. Iko yaka bairagi rok. Oke babu. Joma nungna nai tongo. Joma nungna nai tongo. Matak daba twi danai. Babu loge loge. Daba twi himani. Iko posar nano. Aban banda sibla. Ban banda sebo. Nari, nari, nari. Iko bwta bahana rok sakpai kha, abo khe bwta, ani bai kotor ni bwsla okra. Abo khe bwsajwk, yang phadi, yang phadi, a satung rok achugwi tong. Iko. Da kisa nwng nini ri kwtal bai kisa guri jagwi phunuk la, phunuk di. Kaham khe guri jak di. Mwsala kisa mwsai phunuk di. Kisa mwsai phunuk di. Sari gama mwsari, sari gama. Ahai, ahai khe yak khai di, ahai, ahai khe yak khai di. Deng lagon. Wa, makeup rok mar khe khai paijak mukum le do. Free. Boni Khumulwng, i Khumulwngo beraini hinwi ri kwtal paimani bo. Jani norok khaklobwi phunuk le, naithokgwi tongkha no. Khaklobwi phunuk di. Khaklobwi phunuk di. Lal chunariya. Hini mwsagri kisa. Iko, obo khe buma. Iko buma. Obo khe bupha. Nadi bura. Thuluk sana solo, thuluk sana. Thuluk sana solo. Sama. Phaiya hi sajak si bo. Ang saimano bo phaiya. Bo phaiya kon jerang ya. Bo phaiya tongnai. Haini bagwi ang phaidi phaidi hinya bo. Hai sai se man tong phaini hini. Abo rok khe gari bai se kong sapai. Tabuk khe chwng lebu khakna phaijak mai bai chanani. Ang lebu bwthai tong hi saimaya iko kaitham tongo. Hai phano aswk bwtwi rok khaya kuna. Hi khak di. Khak di. O kisa o ayang apna khak. Yabo. Kaisa khak di. Bwtwi se khaya kono. O ayang bwtwi tongo. Abtwi se kora. Ibo je nung ra. Chikon sase. Apan som phulu hingke thok sungnai, thoknai. Oh, muya chakhwi rok se ba, chana muchungo. O bahai mangkhe. Iko naidi, tini ni chini meheman rok. Ani kaki, ani api, basui, kaki. Tei mani bwsarok. Borok se tini chini narwai rok. Mui thok thok sari do. Ang song mansi kintu. Thok. Yang le mai si totra la lai kha lai mui thok kai sai do. Abo ang song mani no. Bapan thok thok mui. Yang lang sok to si. Yang chwng papor seri tongo. Phildi, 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 phildi. Good. Pating ta chabi phaio. Okay. Waisa chab khaisa. Phildi ni amo hor kwbangma pura kham thanai. Swngkha. Hapan hor taisa khaidi. Tutung. Thothok. Kisa, tei kisa. Tabuk khe chini nogo jotono sokpai baikha, bai kumui bwsa bwtwi jotono sokpai baikha, hinkhe tabuk borok mairok chalai tongo. Ang khe to phungo chamani ukhuya ko hwnwi chaya. Tabuk hinkhe ang Chennai o thangphuru abai borokni banta saka twi phaimani abono kanwi nailai tongo. Ang borokni yakni ojon saimanya, ani yakni ojon naino pai twi phaimani. Hinkhe abono kanwi tonglaio. Oro chwng bibi bahanok khoroktham, iko obo hinkhe bai kotor, obo hinkhe bai kwchar, obo hinkhe ang jotoni sai kusu. Hinkhe chwng mwkhang de solainai rok nai naidi. Khorokthamni no mwkhang kotor kotor bailing hai wng tongkha. Abono mobile o chini mwkhangno nugwi masima mwnwi laisio sitramani. Hinkhe tabuk khe bairagi rok thangsinai borokni tei kaisa jagao nukhungni ono buk songjaknai tongpho, hinkhe borok thangbaikha, hinkhe tabuk khe parani atwi tei ayong phaijak. Iko, iko. Bai kusu songkhe thangbai sinai. Bai kotor songkhe thangya, bo thangya. Borokni bwsa, ni khana exam tongo hini bagwi. Ei, iko, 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 thangkha. Ni nana de. Iko rang mankha, ni dadu. Bole nokni bagwi manya. Ei, thang khai khai. Ni tata, Rocky. Pun rok so tlang thanglaio. Iko chini aro je panda chanani phainai rokno jotono latha twi ruphreo. Ei rang si mano rang rang. Latha twi ruphre mani bodola rang mankha. Tata rw de. Tata. Tai phai de. Ei. Chwng khna phainai khna khna. Pi masano ani pi babuni bahanok masano iko chwng sa solnai. Ibo dadani bwsajwk ko. Dadani bwsajwk. Basui. Oboni bwsajwk. Ni no laila se bwsajwk kaham kaham marok. O baba, ayang, ayang, ayang. Kaki phai de. Phailo, phailo. Wngko bo. Abo khe babuni jotoni bwta kotorni, bwta okrani bihik. Obo khe aboni ganani, obo boni bahanok, obo kaka kwcharni bihik. Eko, taibo tongo. Tabuk khe horni 9ta tamwi tongo, hinkhe chini nogo kirton wng tongo, ama babu borokni group no, hinkhe abono chwng nano bai achuklai nai tonglaio. Tini horni 12ta jora rok rwchap laiano, hinkhe norok naidi.